Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Igreja Katedrál Dili, hodi atualiza ka relata ba ita-boot sira kona-ba preparasaun ba selebrasaun misa Requiem ne'ebé sei hala'o iha oras balu tan, kona-ba selebrasaun misa Requiem ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian. Maluk sira, atu hatene kona-ba preparasaun maka daudaun ne'e akontese iha ne'e no ambiente iha Igreja Katedrál Dili, ha'u sei halo entrevista ho Padre Katedrál Dili, Padre Paulus Maia. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, loron di'ak ba telespetadores sira hotu. Benvindu mai Igreja Katedrál, mai ita hamutuk ita reza ba ita-nia mak-toban saudozu Señór Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé ita hotu hatene katak ohin dadeer ida-ne'e tuku 10, ita sei akompaña hodi asiste ninia misa fúnebre iha Igreja Katedrál. Orsida sé maka sei dirije ka prezide misa ne'e? Di'ak, misa ida-ne'e hanesan desizaun ida amu bispu sira-nian, ita hotu hatene amu kardeál nia halo hela viajen ba Roma, i Dom Norberto rasik, bispu Maliana, nia labele prezente tanba kondisaun saúde ruma, i misa ida-ne'e prezide husi Dom Leandro Maria Alves, bispu Baucau nian. Ho amu sira husi dioseze tolu hotu ka, ou amu iha dioseze Dili nian? Konserteza, amu sira ne'ebé partisipa iha misa ne'e, amu sira hotu husi dioseze tolu, inklui mós relijiozu sira, relijioza sira ne'ebé partisipa iha misa, no mós seminarista sira. Koru, leitores ne'e orsida sei responsabiliza husi sé? Koru responsabiliza husi Parókia Katedrál rasik, no leitores, konforme família sira maka hili no deside, maka Señór Aniceto Guterres ho ninia espoza mak sei lee leitura ida-ne'e. No orasaun dos fiéis, husi saudozu ninia oan-mane. Leitura sira ohin nian no evanjellu ohin nian ne'e husi livru ida ne'ebé no foka ba saida? Loos duni, ida-ne'e leitura sira, konserteza ita tanba matebian, misa Requiem, ita partikulariza leitura sira-ne'e kona-ba matebian nian. Ne'ebé ida-ne'e konserteza ko'alia kona-ba matebian, ida-ne'e mak sei halo iha misa ida-ne'e. Depois de misa karik husi parte igreja ne'e sei fó mensajen ruma iha ámbitu selebrasaun misa ne'e rasik? Ida-ne'e to'o agora ha'u seidauk iha serteza ida, tanba ha'u rasik seidauk hetan informasaun ba ida-ne'e, maibé por enkuantu, provizoriamente, sei la iha. Haree sarani barak loos, mezmu seidauk to'o oras sarani nakonu tiha ona iha laran. Karik sirkulár ruma husi parókia maka hasai ka? Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós sirkulár husi parókia, maibé sarani sira, sira hatene, no sira hanesan sidadaun, sira hatene katak sira-nia na'i-ulun ida, ne'ebé sira hatene nia ulun ida-ne'e, oras ne'e, husik ona mundu ne'e, sira haree katak testemuña da vida husi na'i-ulun ida-ne'e, katak nia halo buat di'ak barak ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Ida-ne'e halo sarani sira, atrai sarani sira hodi mai partisipa iha misa ida-ne'e. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho amu pároku Katedrál Dili, amu Paulus Maia, kona-ba preparasaun ba selebrasaun misa Requiem ba ohin loron nian. Maluk sira, tuirmai ita nafatin akompaña ka asiste ambiente iha Igreja Katedrál Dili, ne'ebé daudaun ne'e ami nota katak sarani barak maka daudaun ne'e okupa ona fatin ka kadeira sira iha Igreja Katedrál sira-nia laran. Iha mós korpu diplomátikus, iha adidu militár, iha mós bainaka importante seluk maka daudaun ne'e hola nafatin, ne'ebé preparadu iha laran hodi partisipa selebrasaun misa Requiem, ne'ebé lakleur tan sei realiza iha Igreja Katedrál Dili, ne'ebé prezide diretamente husi Amu Bispu Dioseze Baucau nian. Maluk sira, tuir observasaun balun ne'ebé ami nota iha ne'e katak eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo daudaun ne'e mós hola nafatin iha Katedrál Dili hodi partisipa iha selebrasaun misa ne'ebé sei hala'o iha oras balun tan. Aleinde eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, ami mós nota iha ne'e, iha mós eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak akompaña ho família ne'ebé partisipa iha selebrasaun misa ba ohin loron nian. Iha ne'e mós iha membru governu konstitusionál da-sia nian, ne'ebé ami nota iha ne'e katak iha ona Sekretáriu Estadu Terras no Propriedades ho família, iha mós Sekretáriu Estadu Floresta, no mós membru governu sira seluk maka daudaun ne'e marka ona prezensa iha selebrasaun misa Requiem ne'ebé sei hala'o iha oras tuku 10 oras Timor-Leste. Aleinde ida-ne'e, ami mós nota husi parte relijiozus, relijiozas, iha mós seminaristas sira ne'ebé daudaun ne'e eziste iha kapitál Dili. Iha mós sarani sira maka daudaun ne'e ami nota katak atus ba atus maka daudaun ne'e hahú tama ona, balun hahú tama ona iha Igreja Katedrál Dili no balun sei hamriik iha arredores igreja nian hodi hein ka partisipa iha selebrasaun misa ne'ebé tuir oráriu sei akontese iha tuku 10 oras Timor-Leste, tanba daudaun ne'e saudozu nia kadáver sei translada iha ba Komité Sentrál Fretilin, depois kontinua mai iha Kuartél Jenerál FALINTIL-FDTL, no mai iha Prezidénsia Repúblika, no ikus maka mai iha Katedrál hodi selebra misa Requiem. Ami mós nota katak daudaun ne'e iha família husi saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, ka saudozu nia feton mós daudaun ne'e hola ona fatin iha kadeira oin hodi partisipa iha selebrasaun misa ne'e. Maluk sira, ida-ne'e maka ambiente ka preparasaun iha Igreja Katedrál Dili hodi selebra misa Requiem ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, ne'ebé sei akontese iha oras tuku 10 oras Timor-Leste, ne'ebé prezide husi Amu Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria, ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira katak partisipasaun másimu husi sarani no mós korpu diplomátikus, adidas militár, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, no mós sira seluk tan. Tanba ne'e maluk sira labele sees an husi kanál Facebook no YouTube Ajénsia Tatoli nian, hodi partisipa iha selebrasaun misa iha Katedrál Dili iha oras tuku 10. Lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito dos Santos no Argentina Cardoso hato'o reportajen.